ma vist tahan ka, aga mul on enda see mehukati seal laual. Üks. Teen selle kohe lahti, siis ei hakka. Nagunii käib juba. Ma panen siit oma telefoniga. Küüned nii lühikesed on natuke. See on nüüd küll probleem. No vaata, nii lühikesed on. Jumal normaalne. Esimene. Tere! Tere! 70. Nüüd on minul. Ja tavaliselt sina tead. Ma tean tavaliselt, ja. Sina tead väga täpselt tavaliselt. Aga ma räägin, ei ole just kõige teravamad päevad olnud 73. Ja 74 on täna on 74. Tere tulemast. Teeme alguses kohe selle ära, et kuidas sa tegid eelmine kord see like, subscribe. Ei, subscribe on nagu see linnuke ja siis on comment. Keegi peab kommentaaridel vastama, aga kas on tulnud kommentaare? Midagi ikka seal tuleb, siis kui ma üles laen, siis ma ikkagi nagu näen. Paljud on siuksed, millele ei ole mõtet vastata, aga üks... On negatiivselt palju või? Natukene on mingi siuke, aga noh, kui vaata, sa ei saa üldse tõsiselt võtta, kui on täiesti see näotu kommenteerija, vaata, sa ei tea, kes... Ja noh, ega see ongi suht eestlaslik, vaata, et kui sul on nagu hästi öelda, siis sa ju ei ütle. Aga kui sul on halvasti, siis nagu need näpud käivad jälle kiiresti seal klaviatuuri peal, on ja? Ja üks kommentaar, millele ma nüüd üks päev kindlasti vastan, on see minu selle emmi murdmis selle alla oli tekkinud üks uus kommentaar, mis oli nagu asjalik, et tasub vastata kas või kiitus. Üks kuulaja kirjutas, soovis mu autokuulutust. Aga auto on endiselt veel alles, huvilisi on nüüd nagu tekkinud, aga asjaks pole läinud. Nagu ikka kõik on kõvad kepimehed, aga juhust pole olnud. Ja. Ühesõnaga ikkagi vaadake kuulutus üle ja kui on huvi, siis tõmmake ligi on ja nii kaua kui veel saab ligi tõmmata. Nii kaua kuni veel saab, jah. Et lõpuks üks õnnelik ikkagi võtab ära ja siis te olete kõik hiljaks jäänud on ja. Et praegu, kui veel on turul, siis tuleb ikkagi liigutada, on ja. See on ka suht tavaline, et tahaks ja siis kui on ostetud, siis on see jäin hiljaks, aga kas sa liigutasid ennast? Ei liigutanud, on ja. Nii, aga tänane episood tuleb siis sellistel natuke tõsisematel teemadel. Et praegu siuke natukene nagu intrigeerivata. Ma ei tea, miks nii on, aga minule nagu tullakse pahatihti rääkima teiste mingitest draamadest. Võtta ise üritan nagu nendest asjadest eemale hoida, aga siis ikkagi kuidagi inimesed nagu, Moonja, kas sa seda tead, on ja siis nagu räägitakse. Ja mõtlesime siis, et võtame siis ette, mis me tahtsime tegelikult rääkida, aga natukene abordist. No me arvasime, et see läheb sinna. Me arvame, et läheb, aga teeme nii, et läheb, on ju. Ja noh, meil siin ikkagi konnatiigi nagu kuulsused, kes siin on, jagelevad oma vahel, võib-olla juba saate aru, kuhu me nagu sihime selle teemaga, aga et nõutakse siin mingit DNA-teste ja et kas ikkagi veel sündimata laps on siis teatud isikute oma on ja noh, saate aru küll, kuhu me sihime sellega. Ühesõnaga, mina isiklikult tegelikult ei jälgi neid inimesi, ma täpselt isegi ei tea, mis seal nagu toimub, aga et kogu see tänane episood on siis nende faktide põhjal, mis on jõudnud meieni ja mis me siis nagu sellest loost justkui arvame ja võib-olla kuidas meie nagu käituksime ja teeksime, et kui me oleksime sellises olukorras või kas me üldse tahaksime olla sellises olukorras ja siia-sinna, et põrgatame lihtsalt mõtteid. Võib-olla alustuseks ütlekski seda ka, et see on puhtalt meie arvamus, mis me täna jagame. Me ei laima kedagi siin, me ei löö kedagi risti, on ja, et lihtsalt väldime seda olukorda, et pärast keegi meid nagu kohtusse peaks kaevama. Palun väga.
noh, Vahur võib-olla tahaks, on ja mina justkui tegelikult ei taha, aga arvamust tahaks ju avaldada ja tegelikult see podcast on ju meil selle jaoks nagu loodudki, et meie siis suured arvamusliidrid, nagu me oleme, saaksime kuskil oma nagu selle auru välja lasta ja laseme siis välja. Ühesõnaga, juttu siis tuleb sellest Brigitte Susanne Hundist ja siis tema sellest kaaslasest, keda mina tahan kogu aeg nagu veekeedu kannu nimega nagu nimetada. Mina olen ma ütlen kohe, ma räägin ära, kui palju mina tean. Ma tean nendest uudiste pealkirjadest, sest et lahti ei ole kikkinud ja ma tean ühest sellest videost, kuidas politsei siis selle Vinge, ma ei tea, kes ta on siis, mingi jurist, mingisugune vend ja siis nii palju nagu lugenud seda sama, nagu sa mulle ka kirjeldasid, et tal on naiste vastu vägivaldne, mul on kohe nagu igasugune lugupidamine mehe vastu kadunud ja siis see video, kuidas politsei teda sealt autost kinni paneb, siis ma sain kohe aru, et nagu noh, minu silmis ei ole tegemist nagu meesterahvaga. Tegemist on lapsega. Ta näeb juba esiteks nagu välja nagu niisugune pikk kõhna, see on nagu alati niisugune väga sketši tegelane. Nagu lapsepõlvest ikka on see, et peksib ikka peale ikka. Et võib-olla oleks tulnud anda, aga see jah, sealt see ja siis need nagu ikka lappad seda Delfit aeg-ajalt, mis on tegelikult täiesti mõttetu tegevus, aga ma tean, aga ikka teed seda. Ja siis vaatad neid uudiseid, mingid kihlumised, mõtlesin, okei, paras paar on ja mõlemad on veits saik. Fakt kõrvale, et see tüüp on nüüd väitnud, et tema pole üldse kihlatud olnud. Jaa. No, et see on ka nagu äge vaata, et mis sa siis seal kõrval tegid või et mis Brigitte lükkas ise endale selle sõrmuse sõrme oli mingi... Aga võib-olla, sest et kui ma ei teadnud üldse sellest inimesest mitte midagi, võib-olla jällegi siis mul üks väga tuttav inimene töötas ühes asutuses, kuhu astus siis see tegelane sisse, Brigitte, ja nõudis koostööd. Et, ja samal ajal oli nagu umbes see, et kui palju need tegelased nagu teenivad. Noh, nad nagu need influkad siis nagu null andega lihtsalt, nende anne ongi see, et nad lihtsalt on olemas. Ja keeravadki mingit jama kokku, et olla pildis, vaata. Okei. No jah, ma ütlen, et nii palju, kui mina sellest tüübist tean, on umbes nagu sama, et ma nägin nagu see leht, vaata tuli ühel hetkel see, kas see oli mingi ettevaatus.ee või mingi... kus need pedofiilid ja ahistajad on kõik üleval on ja siis see tüüp oli ka seal lehel ja sinna lehele saabki ainult läbi selle, et sa oled ikkagi nagu karistatud, see on fikseeritud, ei ole lihtsalt see, et ma ütlen, et ma ei tea, Mati kuradi silitas mu põlve ja panen selle pildi sinna üles on ja et see on ikkagi, kõik on fikseeritud, sa oled saanud karistada, see on tõendatud on ja et see mees oli seal lehel. Ühesõnaga naistepeksja, nägin samamoodi seda videot, kus ta siis purjuspeaga oma Porschest välja tõmmati ja maha suruti ja käed raudu ja kõik on ja, et nagu äge, jumala äge vend on ja sa oled ise jurist, et nagu kõik see, et mis vend sa nagu oled on ja noh, siit juba nagu läks tegelikult nagu valesti see, et Brigitte leidis, et see mees võiks olla tema lapse isa. Et nagu, kust maalt sa tegid selle otsuse? Mul tekib küsimus. Et see on, ma ütleks, et üks su elu kõige tähtsamaid valikuid on see, kellega sa saad järglased. Ja kui sa teed seal nagu nii halva valiku, siis sa elu lõpuni kahetsed seda. Või sa lihtsalt mitte ei kahetse, aga sa kannatad selle valiku pärast. Ja kujutad sa nüüd nagu, me oleme päris palju ju saanud ikka, noh, vanema generatsiooni, issand, sa oled juba nii vana ja lapsi pole ja värki-särki on ja, aga et ühiskonna silmis on nagu lapsetud nagu need halvad vaata, et me ei tooda nagu järglasi on ja, aga siuksed, kus sa juba eos toodad paska.
ei, sellest lapsest on nagu kahju, sest et sul ei ole seda nagu, meil ongi ju miks meie ühiskond praegu nii katki ongi sellepärast, et katkiste perede lapsed hakkavad nüüd nagu suureks saama ja kui palju olen mina näinud neid traumadega naisi, kes on nagu just katkistest perekondadest ja juba maast madalast on sihuke, et noh, ei ole seda mõlemat energiat, seda meest ja naist, mis on nagu erinevad, kes omavahel erinevalt asju ajavad, või siis nagu koos asju ajavad, et teevad kompromisse ja värke, nagu kui on ainult sihuke ühepoolne, siis noh, sa jäädki nagu kuidagi kitsasse sinna ruumi kinni. Pluss siis veel nagu ma olen aru saanud, et seal nagu alkoholi ja muude asjadega on ka ollakse siis päris sina peal vast või? No ma seal naispoole pealt ei tea, aga ma arvan, et see meespoole pealt jah, et kui sul ikkagi see troolijoodik, nagu sa võtad napsu ja siis sa veel lähed sõidad autoga ja ma arvan, et see napsu võtmine on nagu ikka tihe hobi. Ma arvan, et see teema võiks saada järje, et kõik, kes teavad sellest rohkem kui meie, siis me võiks nagu järgmises võtta nagu äkki me saame mingi teada infi, et miks see mind üldse sealt Porschest välja sikutud ei? Ma ei tea. Et jah, päris huvitav. Et jah, võib veel meile edasi anda, aga täna teeme siukse lühidama kokkuvõtte sellest, et miks üldse siukseid valikuid teha ja kuidas üldse nii läks? Et noh, ma ei tea, kas see oli nagu planeeritud või oli see nagu kogemata juhtunud asi, et ei oska nagu täpselt öelda? Ma ütlen nagu, et siukest asja, et sa kogemata teed selle lapse. Ma ei saa sellest aru. No ma ka ei saa tegelikult. Aga näed, et selliseid kogemata asju tegelikult juhtub ju inimestel küll ja veel. Aga see asi, te peate olema nagu omavahel nagu nõus riided seljast ära võtma. No vahest jäävad osad riided selga ka. Te teete akti. See akt on vaja lõpuni viia. Seal on nii palju kohti, kus sa saad seda kulgu nagu suunata. Ja ongi, sul peab nagu, kuidas ma ütlen, noh, sa pead nagu veits nagu ikkagi nii vastutustundetu inimene olema, noh, see on põhimõtteliselt sama, et sa, kas sa lähed täispeaga rooli, noh, paned ju teise inimese elu ohtu, ehk siis selle lapse elu juba ohtu. Sest sa ei ole võimeline suutma pakkuma talle nagu täisväärtuslikku üleskasvamist, et tal oleks olemas mõlemad vanemad, mis peavad olema olemas, ei saa olla, noh, siin samasooliselt ka on ja meestid on sellega ka liiga, peab olema nagu meesenergias mees ja naisenergias naine ja siis kasvab sealt nagu normaalne inimene, kellel on väga lai silmaring, teab nagu mõlema poole pealt, kuidas probleeme lahendada. Su väga suur tõenäosus, et astub ise normaalsesse suhtesse, hindab naiselikku energiat ja blablabla. Aga noh, ongi see, et kui sa juba hakkad seda akti tegema, siis sul on juba seal, see peab nagu sul peas kuskil kuklas olema. Et see võib juhtuda? Et sa pead nagu sellele nagu mõtlema. Kas siis mitte üldse minema võtma neid riided seljast ära, kas siis lõpetame selle asja nagu kuskil mujal. Aga võib-olla see juhtuski purjus peaga ja inimesel puudus kontroll nagu olukorra üle ja näed, mõttes, et ta saab hakkama küll, aga ei saanud hakkama või? Ja siin on nagu see asi, äkki kumm läks katki või? Me ei tea seda ju, et kuidas see täpselt nagu õnnestus siis niimoodi või noh, millegi pärast ma ikkagi arvan, et see oli planeeritud. Kui see on planeeritud niimoodi, siis juba no okei, võib-olla, ma ei tea, see tundub nagu nii veider. Ja ma olen saanud ette heited, et ma olen 38, miks sul lapsi pole? Ma ei tea,
ma ei tunnen, et ma ei saa hakkama selle täisväärtusliku kodaniku kasvatamisega. Endaga ongi veel päris ei saa selle vaata, ühiskond, et see ühiskond on veits sihuke nagu skeptiline. Ja miks ma peaksin nagu noh, tegema midagi nagu mul on, mille üle mul on nagu täielik kontroll, siis nagu ma ei saa kontrollida mingisuguseid muid, ma ei tea, mis mul ümberringi toimub, aga see on see asi, mida ma saan kontrollida ja kui selle hind on inimelu, siis see on nagu fucking nagu kõige tähtsam asi. Kui ma lähen kuskile, kellel on mingi hunnik tittesid erinevate naistega erinevate ja sihuke, ma ei ütle, et osad saavad väga hästi lapse kasvatamisega ka lahus olles hakkama, aga seda on nagu pigem vähe. Pigem vähe, jah. Et seda, kus on nagu ikkagi nagu asjad paigas, on nagu pigem vähe. Aga kus on katki, seda on nagu nii palju. Jah, omast kogemusest ütlen, et see on nagu tegelikult on ikka väga tähtis. Ja juba ongi see, et kui purjus peaga läheb see, siis miks üldse algusest peale jood, kui sa ei suuda ennast purjus peaga kontrollida nii palju? No vaata, võib-olla naise poolt on ka nagu see tahe, et vanus tiksub on ja tahan nagu emaks saada ja siis sa võtadki selle pigem nagu kehva variandi ja lihtsalt nagu lased sellel asjal juhtuda on ja. Et ma arvan, et Brigitte, ta on kindlasti nagu arukas. Ma ei usu, et ta loll on. Ta oskab mängida rolli, aga ma tegelikult arvan, et tal nupp nokib küll. Et kuidas ta muidu on kasvatanud ennast tegelikult selliseks, kus ta on ja, et nupp peab tal ikkagi nokkima ja võib-olla ta lihtsalt oligi, et ta tahab seda last ja tal on nagu savi. Ja võib-olla see ongi see... Ja võib-olla see tüüp on loll lihtsalt. See tüüp on kindlasti loll, aga et lihtsalt naistele nagu ma paneks nagu selle hinge peale, et mis iganes te mõtlete, teil on mingi ideaalne mees ja ideaalne suhe on ja, aga ikkagi, kui te jõuate sinna punkti, kus te hakkate mõtlema siis nagu järglaste peale, lapse peale, te tahate nagu last saada, siis kindlasti nagu vaadake sellele niimoodi otsa, et kas sa saaksid hakkama ka selle lapsega üksikemana. Ja kui sa tunned, et saaksid, siis on nagu okei, võta see risk ja nagu mine on ja tee. Aga kui sa tunned, et ei saa, siis ära parem nagu hakka. Et ma arvan, et see on ka selline oluline nagu asi, et sa mitte kunagi ei tea on ja, mis võib juhtuda. Inimesed võivad sind üllatada on ja, et ma arvan, et Brigitte ka ei arvanud, et ühel hetkel on nagu see, et ta peab panema postituse, et kuulge mu kallid jälgijad, et kui kellelgi on infot, mida mu kihlatu ja tulevase lapse isa siin kuskil kellegiga kõrvalt paneb, et palun andke mulle teada. Ja see info jõudiski temani. Et ma sain aru, et oligi nii, et keegi talle vist oli seal kirjutanud, et jah, et on olnud ja praegusel ajal ja mis sa siis kas sa tõesti tahad, siis näed sa tulevikku sellise nagu mehega või? See on suht otsustatud juba, sündimata laps tuleb siia kahjuks nagu katkisse perre on ja katkisse suhtesse, ilmselt üldse mitte enam mingisse suhtesse ja mis siis edasi saab. Et aga ma ei tea. Aga siin minu see kommentaar su sellele, et sihukest mõtet ei tohi üldse kunagi nagu peas olla, kui läheb lapse tegemisest. Kas ma saan üksikemana hakkama? Ja kas see on tegelikult... Sa ei tohi saada. Sa ei tohi saada hakkama või? See kõlab veits veidralt, aga tegelikult jah, ei tohi saada. Et sa pead mõtlema selle lapse peale niimoodi, et mida temal on vaja. Temal on vaja 2 vanemat. No jaa, aga vaata, ma arvan, et sa oled ennegi näinud sellised asju, et kõik on idülline, bla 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 ja siis ühel hetkel, ma ei tea, ühel või teisel sõidab nagu katus ära ja paraku on nagu see, et see naine üldiselt ju on põhilapse vanem, on jah? No üldiselt jah, aga vaata, lapse tegemine peaks olema niimoodi. Te olete 2 mees ja naine on suhtes, vaata.
nii, see on nagu kui koduost, vaata käiakse ka ju, käiakse vaatamas, arutatakse, pärast notariaalne leping, värgid, särgid. Lapse tegemine peab seal kodus köögilaua taga olema samamoodi, et seal peab nagu mingi 1 000 000 korda peab läbi arutatud olema. Mis siis, kui laps sünnib, ma ei tea, seks kaob ära, suhe läheb hapuks, mis me siis teeme? Hakkame kõigepealt ongi, kuidas me saame ennetada profülaktika mõttes, kas me saame hakata koos käima, mina olen osadel inimestel öelnud, kes on nagu, käige koos teraapias, käige eraldi ka veel nagu, et see nagu preventib seda, et keegi flipib ära nagu, et ainuke asi, mis ongi see, et noh, kui keegi kumbki saab tõesti hukka kuskil õnnetuses, see on muidugi väga omaette hull asi, aga kui lihtsalt 2 inimest otsustavad, et me nüüd enam koos hakkama ei saa, aga on nagu see mingi tegelane, siis tegelikult juba selle peale kõik tuleb ennem hakata mõtlema. See ei ole lihtsalt see, et teeme valmis ja nüüd teeme valmis ja tited ja ma ei tea nagu, miks ei või nagu tahad seda last, sa tahad seda last nii väga saada, et sa ei mõtle, mis sellest lapsest nagu saada võiks. Suht isekas. See on täiega isekas ja ongi, ma tunnen nagu, ma olen nagu, ma olen nii palju heitsanud, et näen ju, et on tited, värki-särki. Andke andeks, et ma seda praegu nagu teen, see on veits reaalselt on juhtunud, kus võib-olla ütleme vähem kui aastase lapsega naised, kes on suhtes lapsega, on niimoodi, et on tahtnud kokku saada. Noh, et fuck nagu, et seda on nagu nii palju, kui sa ei taha isegi selle, ma tean väga paljud võib-olla ongi näist, et see mees on nagu suht turvaline, katus on pea kohal, värk-särki, okei, teeme teiselt etega ära, on nagu paigas, aga nagu ei ole seal mingit sädet, ei ole seal mingit armastust ja neid siukseid asju on ka palju, aga kõige hullem on see, et kui te olete kodus seal ja te üksteist ei hinda ja see väike laps on nagu siuke svamm, kes võtab selle endasse ja siis ongi 35, käib mööda teraapiaid ja võib-olla kui on meesterahvas, ma arvan, et see Severin, ma ei tea, mul tuleb see kogu aeg keedukalm, et tema ka võib-olla sealt kuskilt tuld, ta isegi ei tea, mis trauma tal on ja siis ta ongi vägivaldne, sest ta on ebakindel, ta ei saa hakkama, siis kui inimene on ebakindel, ei saa hakkama, siis ta ikkagi läheb nagu marru ja siis ongi sealt odava Porsche-roolist, et vaja välja sikutada ja nagu ja nii on ja siis see ring jääbki käima kogu aeg, kuni sa ise lõpuks ei astu sealt ringist välja. Juba keeruliselt rääkisin, ma arvan. Ei no, ma usun, et kõik saavad nagu aru on ja noh, mis teha? Nüüd on juba nii, aga kuidas siis siit olukorrast, mis arvad, et edasi nagu läheb? Mina arvan, et mis on meil nagu riigi tasandil on ka nagu suht nagu halb, ongi see, et meil ei ole nagu sükest korralikku lastekaitset, või siis nagu mingit süsteemi, kes monitooriks nagu, sest et noh, nii kui ju naine rasedaks jääb, ta peab käima arstide juures, võtaks arvele ja kõik see jutt seal peaks juba olema nagu seesama asi nagu, mis on nagu, ma ei tea, kuidas see seal on selles asjas, aga kui ma nägin, et nagu minu see emmi murdmine siia sisse tuua, siis nagu mis seal nagu meditsiinis vajak oli, ainuke asi oligi see mentaalne asi. Kas ma saan nagu eluga hakkama edasi. Et nagu, ma ei tea, kui palju seda on, aga võib-olla see siuke turvakodu ja näha, kui on ikka näha, et see laps sünnib kuskile, kus tal ei ole nagu turvaline ega hea, siis meil on ju neid paare, kes füüsiliselt ei saa lapsi
aga oleksid 15 000 korda paremad vanemad. Et see süsteem, et me pillume ju riigina raha sinna Ukraina droonidesse, mis maanduvad meil endal siin ja mille eest lennutatakse Monacosse mingeid mõrvareid ja pärast tapetakse need maha. See on kõik meie kinni makstud ja siis nagu, aga meil on nagu tegelikult neid lapsi ja peresid hädas, kes nagu see sotsiaaltöö võiks tegelikult nagu päästa, ma arvan. Et siuke, ma ei tea, ma arvan, et see on nagu nii suur probleem, et sellel nagu lahendust ei olegi, aga lahendus oleks kurat jah, abort ei ole ka lahendus, see mina olen veits abordi vastane. Nüüd on hilja juba ka niikuinii, sest minu meelest oli ka niimoodi, ma räägin ikka minu meelest, sest et ma ei ole nagu kindel on ja, et ega ta alguses ei teadnud, et nii oli on ja minu meelest, kui ta teada sai, kas juba ei olnud see, et oli liiga nagu hilja üldse kaaluda seda varianti, et juba ma võib-olla ajan praegu nagu mingit pahna, ma ei ole nagu 100% kindel. Mis see limiit on seal? 12 nädalat. 12 nädalat on ju 3 kuud. Circa. Kas selle aja peale? Ta ju käis laval samal ajal, kui ta juba rase oli. Me ei tea võib-olla, mis seal oli, kas üldse võib-olla eksitavaid faktoreid oli nagu mitmeid on ja et vot ei tea on ja kuidas sellega oli. Aga jah, ongi üks variant abort on ja me enne sinuga hakkasime natukene vaidlema sellel teemal, aga see on jällegi see, et kellel nagu mis vaade on, et sina oled meil siis abordi vastane. Me saime aru. Minu argumendid olid siis järgmised, et ma arvan, et aborti ei peaks tegema igaüks, aga seal peaks olema nagu võimalus sellele, et näide üks on selline alaealine naisterahvas näiteks on vägistatud, kujuta ette, 15-aastane tüdruk, vägistatud, rase ja kas ta peaks siis selle lapse nagu ilmale tooma? See ongi see, et ta läheb nagu on seal arstid, seal politsei, nii okei, juhtus, nii selge. Meil on selge süsteem. Sa kannad selle lapse lõpuni ja see läheb, kui sa ei saa selle kasvatada, see läheb süsteem. Mitte oksjon, see läheb süsteemi ja see süsteem otsib sellele lapsele kohe nagu juba, kui seda kantakse ja see on nagu selgeks tehtud, vanemad, kes oleksid nagu väga head vanemad, kes ei saa ise nagu lapsi. Ja seda on praeguses nagu selles maailmas, kus meil toit ei ole hea ja blablabla ja karjääridele keskendutakse ja blablabla. Neid on ju väga heas suhtes olevaid inimesi, kes tahaks last, aga selleks peab olema suur korralik nagu võrgustik, turvaline, kõik asi. Seal peavad olema inimesed töötama, kes tõesti hoolivad nendest lastest. Siukes korralik süsteem, saad aru? Nii, näide 2. Abort on su tervisele, kui sa juba oled rasestunud, tervisele kordades kahjulikum kui see, et sa kannaksid selle lapse lõpuni. Okei, näide 2. Sa oled fentanüülisõltlane, aktiivses tarvitamises fentanüülisõltlane naisterahvas, sa rasestud teise fentanüülisõltlasest meesterahvaga, mis saab sellest lapsest? Kas see laps on sõltlane või? Ma arvan, apparently ilmselt jah. No ütleme, et ta on esimesed juba 3 kuud näiteks kandnud või 2 kuud ja ta on terve selle aja kasutanud narkootikume. Seal on väga suur võimalus, et see laps sünnib üldse nagu puuetega. Aga ei pruugi. Ei pruugi, aga suur tõenäosus on. Aga edulugusid on olnud. Kas sa arvad, et on nagu võetakse see risk ja ikkagi kantakse see laps lõpuni ja sünnib?
no et võib-olla süsteem jälle üritab seda naist nagu siis, ma ei tea, sõltuvusest välja tuua, on ju, aga suure tõenäosusega see ei õnnestu. Ei, See no, naine tarvitab terve rasedusaeg narkootikume. Kõigepealt tulekski hakata nagu elusid nagu päästma. No jaa, aga kui need elud ei taha ise ennast päästa, mis siis? Mina arvan, et see abordi teema peab olema ikkagi erisustega. No mingites, vaata, mina ütlen siis, kui see võib-olla see raseduse kandmine on ohtlik elule, kas siis selle lapse elule, et ta võib nagu nii seal nagu hukas juba on nagu mingid märgid. Et see ongi see, et ikkagi peab meditsiiniliselt ja igatepidi nagu inimeste jaoks olemas olema. Aga vaata, kuna meil on meditsiin tehtud nii kalliks äriks, siis nii vaimsed kui ka sellist meditsiinilist tuge ka sellele Fenta paarile ei ole võimalik pakkuda. Pole lihtsalt inimesi, kes seda tööd teeks, pole raha. Aga ma arvan, kui oleks ka see süsteem, kes tegeleks nende inimestega, siis, sest et tegelikult on väga palju nagu narkomaanide lapsi, kes on nagu väga, väga suureks ja vägevaks kasvanud. No okei. Ma võin sulle Ameerikast tuua praegu hästi kiirelt vist 2 näidet. No. Mike Tyson. See Ameerika asepresidendi ema oli sõltlane, kui ta sündis ja ta kasvatas üles vanaema. No võib minna hästi, minna hästi, aga võib minna väga halvasti. Et mina arvan lihtsalt nii, et aborti peaks tegema igaüks. Lihtsalt see, et mingisugune kuradi maju on rasestunud 5 korda sellepärast, et ta lihtsalt, ma ei tea, ei kasuta kondoomi. Ja siis ta käib lihtsalt nende aborte niimoodi järjest nagu tegemas. Jälle juhtus, see peaks olema nagu kindlalt kangel. No jah, aga ongi erisused, kui ongi tegemist vägistamisjuhtumiga. Ma arvan, et lihtsalt psühholoogilise poole pealt ei ole ka sellele naisele väga nagu meeldiv kanda last, kes on tema sisse pandud vägisi. Jaa, kurat, ma oleks pidanud selle ära salvestama. Üks video on nagu niimoodi ka see tänava intervjueerija on ja et kus mees kõndib mööda, noor mees, ja siis küsib, kas te olete nagu abordi vastu, et ütles, et ma olen täiega abordi vastu, et miks? Ütles, et ma olen Ameerikas on nagu, et ma olen Venemaalt nagu pärit, et talle ema tahtis mitu korda aborti teha, ebaõnnestus. Ma sündisin, siis ta lapsendati ära, tuli Ameerikasse ja kasvas seal nagu ühe pere juures ülesse. Ütles, et ta on täiega abordi vastane, et ta lihtsalt jäi abordist ellu vaata ja kasvas täiesti normaalseks inimeseks välja. Et no ma ei tea jällegi. No, ühesõnaga, meie arvamused lähevad lahku ja ma ei ütle ka, et igaüks peaks nagu savi juhtus, lähme kordi protseduurile ja tõmbame välja, on ju, aga seal peab olema inimesel ikkagi nagu võimalus selleks, kui on vajadus selleks. Et sa päris nagu seaduslikult ära keelustada sellist asja tegelikult ikkagi nagu ei tohiks. Minu arvamus on lihtsalt see. Kui sa oled nii kiimas, et sa ei saa elada ilma selleta, siis nagu mine osta endale mingid mänguasjad või värgid, et nagu... Ei no jaa, no sellega ma olen nõus. Aga jällegi nagu ma ütlen, et seal on juhtumeid, kus sa ei saa nagu lüüa seda kõike ühe puuga. See ei ole ühe puuga, erisus, ma olen nõus sellega, jaa. Et tõesti, aga noh, pigem on nagu, mis ma mõtlen nagu 100% keelustamine ongi see mingisugused tšikitad, kes käivad nagu iga natukese aja tagant seal on ja. Et kuskil on nagu pahandus. Ma ei tea üldse, kuidas see süsteem käib, et nagu kas lihtsalt mingi neiu jalutab kliinikusse sisse Eestis, ma mõtlen, võib-olla keegi jalutab sisse, ütleb, et ma olen rase, aga ma ei taha seda, mul on see, et umbes teeme
ja ma ei tea, mul ei ole aimu ka. maksad mingi väikse pleki. Ma ei ole sellega kunagi kokku puutunud. Ma ka ei ole. Ma tean inimesi, kes on teinud korduvalt. Ja siis mul tekib ka juba nagu küsimus, et nagu, sa isegi oska või? No ma mõtlengi, et sul on keha peal nii palju kohti, kuhu see vedelik lasta. No jaa, või nagu, ma ei tea, kasuta mingeid asju või ma ei tea nagu, et... Ei no, ma saan aru, beebipillid ei ole ka sulle head, on ju. No aga see ei ole ainuke lahendus. Ja kondoom on nagu kõige mingi haige nalja teha, et paneme mees steroidide peale, siis ta on ka viljatu põhimõtteliselt. Need on ka ju nagu beebipillid, ainult natuke teistmoodi. Aga noh, okei, ma saan aru, fucking ebamugav, mulle ka ei meeldi. Aga tänu sellele, kui ei meeldi, see ei saa sellega hakkama, siis tuleb mästerdada. Äkki ma peaks tõesti esimese oma eluraamatu kirjutama how to be 100% pull-out master. Tee seda, kui sa tahad. Ei, no, aga ma mõtlengi, et kumb ei meeldi, aga kas see lapse kasvatamine siis meeldib. Et vali see, mis nagu on vähem meeldiv või noh, rohkem vähem meeldivam. Ma ei tea, saad aru küll, mis ma mõtlen on ju sellega. Et noh, ma ei tea, tee mingid ratsionaalsed otsus. Ma saan aru, et kui see veri on peast lahkunud ja see mõtle võib olla nii loogiliselt või lähebki natukene seal hakkad sammerdama ja juhtuvad, aga no kurat, ma ei võiks ikkagi nagu nii palju seda aru olla. Aga küsimus tuleb siit sulle, kui sul täna juhtuks siuke asi, et partner rasestuks. Võib-olla, ma ei tea, mida iganes. Sa oled nii master, nagu sa meil oled, aga alati on tõenäosus, sellepärast, et ka enne seemnepurset võib olla seal erituda mingid vedelikke asju on ja, et kuidas siis käituksite? Ei, no, kas laps tuleks ilmale? Eks ma olen selle riski piiri peal toimetanud küll ja veel on ju. Nii. Et, aga siis ongi nagu see, et tuleb laua taha istuda, tuleb omaenda võib-olla mingid egod, mingid unistused, mingid asjad nagu pausile panna. Tuleb teha nagu enamus asjadega tuleb teha selge plaan. Võib-olla mängida läbi, see ei käi ühe korra, et see on kuude, võib-olla isegi terve rasedusaja vältel. Gameplani ülesehitus käib on ja. Stsenaariumite läbimängimine, bla. Full jõhker kommunikatsioon, bla. Ravi, mentaalne ravi, lihtsalt ongi profülaktika mõttes valmis olla kõikideks raskusteks. Ja noh, kui juhtub, mis on väga väike tõenäosus, et juhtub, aga kui juhtub tõesti, et mu vennad on nagu see üks vend pääseb sealt välja ja see on parem ujuja, kui ma ise olen. Ehk siis suure tõenäosusega on. Ja paneb seal 1:30 meetrit tempoga, mida mina kunagi ujuda ei suuda. Ja jõuab kohale, üksinda puurib läbi, kohe olemas, kaksikud, . Oi, saaks eriti halb juhus ju. Mis siis ikka? Tuleb suurem kodu osta, auto ju juba ostsin, kuhu mahuvad tited nagu sisse. Vaene Enso. Ei no mis sa teed nagu, siis tuleb lihtsalt muu elu tuleb natukene, kõik tuleb nagu ümber mõelda. Plaan tuleb teha. Ja kõige nagu tähtsam selle hetkel saabki olema see, kuidas jääda iseendaks ja kuidas kasvatada võimalikult siuke kodanik, kelle üle sa oled uhke. Et sa ei annaks siis oksjonile ja? Ei. Ilus. Kui juba juhtub, siis tuleb võtta siis jumal tahtis seda. Jah. Ja tegelikult küll nagu. Ja võib-olla ka selles juhtumist, millest me just nagu täna räägime, arutame on ja võib-olla ka lihtsalt jumal nii väga tahtis
saata see sinna ja pannagi need inimesed proovile, et kuidas nad sellest nüüd läbi siis tulevad ja nii läks, noh. kes teab, võib-olla sealt tuleb väga tore inimene, kasvab. aga see on jah, see on keeruline. No keeruline kindlasti, aga laste kasvatamine, ma ei usu, et keegi üldse kunagi ütleb, et laste kasvatamine on olnud kerge. Ma arvan, et see on väga raske, et mis mulle üks päev kuulasin ühte podcasti ja siis meesterahvas 3 last, noh, rääkiski midagi laste nagu kasvatamisest ja et mis on siis tema nagu metoodikad ja siis ta ütles, et ta 3. lapsega sai aru, et mul võivad olla peas nagu mingid oma metoodikad, aga kõik nagu lapsed on nii erinevad. Sa ei saa selle oma metoodikaga tegelikult neid lapsi kasvatada, et lapsel tuleb juba kohe mingi iseloom, see, et sa peadki võib-olla ühe külje pealt temale nagu lähenema, on ju, teisele lapsele teise külje pealt, et ei ole nagu ühtset sellist raamatut on ju manuaali, kuidas lapsi kasvatada. Ja nagu ei olegi manuaali ja keegi ei saa sulle öelda, kuidas sa peaksid kasvatama, kas sa nagu annad kogu aeg järgi või siis nagu hoiadki nagu niimoodi, et noh, mida varemalt saabki aru laps sellest, et ta ei saa kogu aeg seda, mida ta tahab, kui ma praegu nagu ja seal on nagu nii palju asju, natukene olen lugenud ka, see on psühholoogiliselt igatepidi ju, kuidas sa seda nagu kujundad sellele lapse siis elukest ja tõesti, sa ei tea kunagi, kuidas tema nagu ongi, kuidas sa ei näe ju elu läbi tema silmade ja sa ei tea, kuidas tema aju nagu protsessib mingit informatsiooni. See on nii individuaalne ja muidugi sa saad jah emalt, saad isalt mingisugused omadused, saad vanavanematelt mingisugused asjad, aga kogu see asi segatakse kokku ja kui palju miski kuskilt esile tuleb, see on kõigile nagu üllatus. Ja ma arvan, et mingit mäester lastekasvatajat ei ole kindlasti olemas. Ja seda selleks ei saa kunagi, nagu on öeldud, et selleks ei saa kunagi valmis olla. Ja ma arvan, et sa õpid nagu koos selle protsessiga. Et kui hästi sa suudad mästerdada oma plänni ja just siuke oma elu korraldada. See on nagu kõige vastutusrikkam asi, mida üks inimene oma elus teha saab. Räägivad 2 venda, kellel pole ühtegi last, vaata. Aga noh, teoorias me võime siin nagu mõelda ja kõik on ju. Ja, aga kumb on parem, kas katkisesse suhtesse toota see titt, mis on väga lihtne teha, lihtsalt prõmmi ja lõpeta sisse ja usu mind, kuskilt ikka see hakkab kasvama. Või siis see, et sa oled suutnud ennast kontrollida kõikides suhetes, mis ongi ju saanud otsa ja lihtsalt. Ja võid uhkelt öelda, et pole pange pannud, on ju. Vist. No loodame väga. Okei, no ma lihtsalt jah loodan, et see lugu leiab mingisuguse nagu positiivsema lõpu või et noh, mis siit üldse edasi läheb, et kuuleme siis ja näeme on ja vaikselt, et eks see rasedus tal veel kestab ja võib-olla siis noorpaarikena ikkagi andestavad üksteisele ja suudavad siis ühise mingi keele leida ja minna siit edasi, aga nagu ma ei tea, mulle tundus, et see asi oli juba enne hapu, sest et noh, see ei ole ju püsiv kooselu olnud juba enne seda eostust ka on ju. Et seal oli kokku lahku ja nii edasi tagasi ja et nagu kuidas nagu siis sündisid ikkagi sellised valikud, et see asi nagu nii tõsiseks läks ja. Ja nüüd saab hakata mingit beebiblogi pidama ja teisi õpetama last kasvatama. No vaatame,
et ma ikkagi tahaks vaata nagu hea empaatilise inimesena, et kõik nagu läheks hästi ja lapsed ikkagi kasvaksid nagu toredas kodus ja heas õhkkonnas, keskkonnas ja ei oleks nagu seda, et sa kodus näed, kuidas isa joob ja peksab ema ja siis läheb hüppab autorooli ja pärast on mendid kodus ja noh, et noh, see ei ole ilus koht, kus kasvada, on ju. Et see on niisugune toxic environment ja ma arvan, et ükski laps ei peaks sellist asja nägema, aga paraku neid peresi ju on nagu küll ja veel, kus lapsed näevad sellist asja ja on osa sellest ja siis tulevadki sealt jah, oma nagu traumadega, mida nad kogu ülejäänud elu üritavad nagu ära lahendada, on ju, et see on lihtsalt kurb ja nende traumade lahendamine omast käest, see võtab nii kaua aega ja ma siiamaani ka nagu, no ma ei ole nagu nii hull, aga ikka võib-olla minu see, nagu mulle just öeldi üks päev, et mul peaks ikka suukord mingi aeg peas olema. Et minu ägestumised, väljaütlemised võib-olla ongi sellepärast, et ka sisemiselt sees mingi asi põleb, mida ma olen üritanud siin kontrolli alla saada, aga mis ei ole siiamaani korralikult kontrolli all ja kui ma olen väsinud, siis ma ei suuda nagu nii viisakaks. Kas me tahame rääkida nädalavahetuse võime rääkida intsidendist? Ma mõtlesin, et huvitav, kus me võiks seda teema tegelikult ikkagi lauale võtta. Aga lepime kokku, et me nüüd selle põhitopikuga siis tõmbame otsad kokku. Saime natuke avaldada oma võib-olla mõtteid, arvamusi on ja, et me ma loodan, me kellegi kohta otseselt halvasti ei öelnud ja me oleme mures lihtsalt. Me oleme lihtsalt mures ja tõesti, me nagu tahame head, me ei taha, et siin midagi nagu halvasti on ja. Nii, aga nädalavahetusel me läksime Pärnusse, mäletate, mina olin väga ootusärevuses, et meil tuleb selline tore nagu üritus ja noh, kuidas sina siis kommenteerid, mis sai Pärnus? Mina ütlesin kohe, et me läheme Pärnusse, minu suurim mõte on sellega, et kuna on niisugune hea trip, siis ma saan sõita rattaga Pärnusse. See oli minu päevahetk. Kas ma võin öelda, mis minu päevahetk oli või? No. Mina tahtsin seiklusparki minna. No, ma oleksin ka nõus olnud seiklusparki minema. Nii. Siis ma räägin siis oma koha ära. Ma sain aru, et sul on ka hommikul trenn, et muidu alguses oli see, et ma hakkan 5 sõitma, et jõuan hommikul normaalsel ajal kohale. Aga meil oli ju siis see plaan, et me lähmegi 5 umbes seiklusparki, et mis ma... Ei, vaata, me ei olnud sellest nagu otseselt rääkinud. Oligi see, et jõuame nii vara Pärnusse, kui jõuame ja siis on nagu aeg, on ju. Mina sättisingi ennast siis nagu, et saan natuke magada ja sõita normaalsel ajal Pärnusse. Kell 9 hakkasin sõitma, kuskil ennem 2 olin kohal natukene. Käisin pesemas ära, helistasin sulle, sa ei vastanud. Ma teadsin küll, et te lähete hoopis mingit video tegema, ma ei teadnud kui kaua ja siis me jalutasime linna peal ringi ja käisime söömas ja siis meil tulidki juba nagu veits teised mõtted. Lihtsalt, kusjuures nagu esiteks mul tuli kõne, et mul tuleks homme autot vaatama, siis mõtlesin, ta peaks värki. Siis ma küsisin tüdrukute käest, et mis te mõtlete, et võib-olla lihtsalt teeme väikse tripi, käime korra külas ja siis, et seiklusparki seekord ei lähe. Ja siis helistasid ja siis me läksime nagu 2 kanget nagu ikka, kes paavad nagu need, kui te loomaaias olete käinud, vaata need kitsed, kes hüppavad sarvedega, vaata, jooksevad, võtta too sisse, hüppavad pööpidi kokku. Kas ma võin nüüd oma versiooni rääkida? Jah, hommikul mina tegin trenni, ütleme, et suht kiiresti ikkagi liigutasime, hakkasime Pärnusse sõitma. Me olime Pärnus mingi 2 läbi äkki midagi ja siis oligi jah, meil oli nagu kindlasti mõte, et me teeme Pärnus siis selle
Gym Passporti video, mida me tegime väga kiiresti, sest me teadsime, et meil on nagu näpp perses suhteliselt, on ju. Sest et inimesed ootavad kuskil. Ei, tegelikult algne plaan oli ikkagi nagu ajagraafikud olid see, et me lähme kella 5 seiklusparki ja aga kui me olime alles autos, sõitsime, siis tuli välja see, et Timmo ja Kristina ei saagi tulla, sest laps on haige. Ja siis nagu lendas nagu see justkui nagu õhku, et okei, meil ei olegi siis nii palju nagu aega, kui me arvasime, et millal me sinna seiklusparki läheme, on ju. Me tegime selle video päris ruttu ära ja kuna me filmime niimoodi, et meil on ikkagi eraldi kaamera, kõik asjad on kuskil nagu maas, siis tõepoolest, kui Vahur oli mulle helistanud, siis mu telefon oli kotis ja ma ei kuulnud seda. Ja kui ma tagasi helistasin, siis ma sain sellest pähe, et miks ma nagu vastu ei võtnud. Ja ma olin rääkinud temaga üleolevalt, kuigi ma ise seda olekut ei tuvastanud, et ma oleksin midagi nagu, ma arvan, et Vahur oli lihtsalt natukene väsinud ja tal oli juba see ärrituvuse level oli nagu nii üles köetud, et ei olnud nagu palju vaja, ta lihtsalt leidis mingi koha, kus ta sai nagu kinni võtta. Ja siis sõita lihtsalt autoga minu juurde sinna seiklusparki järgi, et üritada mulle koht kätte näidata ja siis kummivilinal nahhu tõmmata sealt. Kummid ülisesid või? Sa üritasid. Ei üritanud. Sa üritasid mind paika panna. Ei, kummivilinast ma mõtlen. Ei, ma tegelikult oli meil autos veel see, et me tuleme sinna, me lihtsalt ei osta piletit, sest me ei jõua seal 2 tunniga mitte midagi teha. Ma tahaks nagu asju teha nagu korralikult, sest et seal oli nagu ajalimiidid antud nendele radadele ja me poleks jõudnud elu sees seal nagu ja minu jaoks oli tähtis ka see, et ma jõuaks nagu perekonnale külla. Et kuna nad ei saanud tulla, siis ikkagi tuli see aeg ja nagu kuidagi mahutada see ära sellesse väiksesse aknasse. Ja kõige mõistlikum oleks oli jätta seekord seikluspark ära, jätta see mõneks teiseks korraks. Okei. No sina ei tahtnud, kui ma helistasin, ma ütlesin, et kuule, et äkki me ei jõua seiklusparki, siis sa olid nagu täiesti vastu, ei, sellepärast te tulitegi. Jaa, see oli meie nagu top prioriteet. Oleks võinud seal nagu arutada, et okei, davai, me tuleme nagu linna, lähme. Me käisime jalutasime promenaadil, seal mingi vend oli selle ratta otsast, tegi mingit trikke ja seal oli rahvast päris palju. Vaata, ilm oli siuke semi, aga noh, ongi linnas nagu oli rahvast, aga ka oli nagu liikumisruumi ja et meil oli okei tegelikult, välja arvatud jah, see intsident, millest ma võtan tõesti pool süü ikkagist enda peale, et jah, mul oli 2 magamata ööd, ühe öö sain magada, tegin selle hooaja kõige pikema ratta, mis tegelikult trenni mõttes oli väga hea, numbrid olid okeid selle pingutusega, mis ma tegin, kuidas mu see lõpuakord välja oli. Väga naljakas juhtum Vändras, kus ma siis kohtasin tee ääres pissivat profitriatleeti ja sain tast mööda sõita, ainuke juhus võib-olla elus. Ja tegelikult oli tore. No ongi välja arvatud see intsident lihtsalt, mis ma arvan ka, et oleks nagu võinud ju olemata olla või kuidagi ei oleks pidanud see nii kaugele justkui minema, aga näed, läks. Ja noh, minu süü oli ägestumine ja selle koha pealt, ma tean, aga jah, aga sa olid ise ka suht kange, et ei, me lähme nagu nii, nagu kuulamata ära nagu meie nagu juttu ja siis mõtlesin, okei, kui sa ei taha kuulata, nagu isegi seda ma ei jõudnud sulle öelda, et mul jah, just helistati, et homme tahetakse autot vaatama. Ja siis viskasid kõne ära. Sellepärast sa ütlesid, et ei, meie tulime siia ja meie lähme ja mida ma enam räägin. See ongi see, et aga ikkagi punkt, mitte et sa ei jõudnud öelda, aga sa viskasid lihtsalt kõne ära. Sellepärast, et sa ütlesid, et see ongi, sellepärast ei tulid, meie lähme nagu nii. Jaa, oligi, see oligi. Mida ma, noh, ongi. Ei no oligi, inimestel on erinevad soovid ja motiivid on ja teil oli selline motiiv, meil oli selline motiiv ja kogu see plaan, et lähme Pärnusse, minu peas oligi see, et lähme seiklusparki. Minu jaoks see oligi top prioriteet oli seikluspark.
ja ülejäänud asjad tulid sealt nagu alla, onju. Et ma võin mis iganes teine õhtu sõita lihtsalt selleks, et minna Timole ja Kristjanile külla, aga ma ei sõida iga teine õhtu sinna, et minna seiklusparki, onju. Või noh, ma ei tea, ühesõnaga. Aga ma võin küsida küsimuse. No? Kas te saite täisväärtusliku seikluspargi kogemuse? Ja me tegime 2 rada fulli niimoodi läbi, et me tundsime, et me füüsiliselt ei suuda teha 3. 6. rada. Meil seal oli 6 rada, me tegime 4. ja 5. ja 6 on siis kõige raskem. Ja sa tunned, et sa ei suuda enam, sest sul on käed väsinud, sa päris palju ikkagi kätega vaata pead ronima, hoidma ennast seal ja ma ei oleks teinud enam 6. Ja Rasmus samamoodi, et meil on ühine kokkulepe, et me ei lähe seda 6. sest see oli kõige raskem rada. Mina oleks tahtnud teha. No jah, aga siis... Ma oleks ju jõudnud aega lihtsalt. Võib-olla. No suvi, õhtud on pikad, tegelikult ei ole ju kiiret mitte kuskile. No vaata, mul oli kiire. No ma saan aru, et sa ikka väsinud, sul oli väga pikk päev juba selja taga olnud, onja, aga võib-olla siis teinekord peabki minema varem, mitte rattaga, minema autoga, võtma selle aja, et sa saad seal seikluspargis ikkagi olla täis aja, onja, aga mulle väga meeldis see seikluspark. Aga väga hea, sa said oma selle, mina sain tegelikult see rattatrenn oli tegelikult ja ma läksin sealt tagant teede pealt, tegelikult oli jumala fun rada ja teinekord võib-olla on see, et ma võtan ratta kaasa ja sõidan tagasi sealt. No näiteks. Muidugi, kui sa sõidad ühest punktist teise ja kui on vastutuul ja sa tead, et see vastutuul ei lõppe enne, kui sa jõuad punkti, siis see on nagu keeruline. Seepärast mul meeldib nagu sõita ringe kuskil. On nagu see, et kui kuskilt poolt tuul puhub, siis mingi hetk sa töötab sulle kaasa, sest võistlustel on ka alati ikkagi ringi formaat. Aga mis sitasti see uuesti nagu öeldakse. Ma arvan, et see aasta on veel aegu, kus saab minna ja ma räägin, ma tean, et ma olen läbi omadega täiesti põlenud, sest et see graafik ei ole olnud mul. Ei toeta su tegevusi lihtsalt. Jah. Ja me üritame mõista sind. Ma üritan sind mõista ja ma üritan ka nagu, lõpuks me tegime ära oma asjad, me tulime sinna, kus te olite, ja ma saan aru, et sul oli juba sõnad peale loetud, et rohkem ei jaura, muidu sa oleks ilmselt edasi kamminud seal. Ma natuke võitsin tagasi ennast, jah. Väga tubli oled. Ja ma sain oma kaaslase käest, ma sain, jah. Vaesakene. Ei ole hullu, selles mõttes, et lepime ära ja kõik, aga mul oli ikkagi mitu päeva, nagu ma tundsin, et nagu suht kuradi pasa hais on ikka üleval, vaata. Ja me ei rääkinud sellest, me nagu pühkisime selle sinna vaiba alla, see haises seal, et mul on hea meel, et me selle nüüd, Praegu tuli meelde, ma just eeldavalt läksin koju, et mul prügikast haises ja ma ikka ei viinud seda välja. No vaat, see olukord ongi praegu nagu see prügi su kodus. See on seal, see haiseb ja sa ei vii seda välja. No nüüd me viisime selle prügi välja, et lepime ära, kõik on nagu hästi. Ma mõistan sind, ma saan aru, ma ütlesin ka, et Vahur on lihtsalt, ta sõitis siia rattaga, ta on lihtsalt väsinud ja ta jonnib, sest et ta tegelikult on lihtsalt väsinud. Aga kahju oligi nagu see, et okei, ma saan aru, et sul ei ole nagu 10-10 olla ja siis et tõmbad nagu teistel ka selle masti maha, et nagu miks teised saavad õnnelikud olla, kui mina ei ole. Ei, mega kui see intsident ära, me üritasime ikkagi nagu õnnelikud olla ja pulli teha ja no proovime teinekord uuesti ikkagi. Sai seda ju, mis Pärnus ikka näha tahad, kui sa esimest korda ütled, kui Pärnus käid, tahad ikkagi Pärnu randa ju ka näha. No jah, ega see promenad on fun ja kõike, aga loodame, et me ikkagi saame sinna seiklusparki ka veel minna. Mina tahaks küll uuesti minna. Ja siis ma ütlen üks seikluspark, kus mina olen käinud, kuhu mina tahan uuesti minna. Ma ei mäletaks selle Läti või see, kus benchiped tegime. Uno, ma võin sulle öelda, et see Valgeranna oli radade mõttes parem. Aga ma mõtlen just, et seal oli ei, mitte Uno. See mõtled see Sigulda, see adventure park või? Jah, et seal on nagu ägedamaid atraktsioone, see turnimine turnimiseks, aga ma just mõtlen nagu mingid pikad köislaskumised, benchihüppe,
mingid siuksed asjad, mingid julmad. No aga tegelikult, kui sa mõtled nüüd, võtad siukse tripi, et sa Tallinnast hakkad minema, sa lähed, käid seal Valgerannas, teed seikluspargi, siis sõidad Lätti Siguldasse, teed seal selle hüppe ja selle kuradi seal on väga palju veel asju juures ka. Ja teed seal mingi pulli ära, siis jõuad Leetu ja Leedus on minu meelest need unaparkse sitaks palju, teed seal mingi mitusada unaparksi on ja siis kuradi tuled tagasi, võib-olla Poolas on ka veel mingid veel ägedamad asjad, no ma ei tea. Ühesõnaga, ma ütlen küll, et minge sinna Valgeranda, minu meelest see oli väga tuus. Ja kui ma võrdlengi näiteks nüüd Leedut ja Valgerannat, seda siis atraktsioonid olid nagu päris ägedad Valgerannas, päris hästi tehtud. Ma hakkasin 2 korda ikka sittuma ka. Ja mulle see Leedu Vilniuse Uno park meeldiski selles suhtes ka, et seal oli see üle jõe, see laskumine ja siis need hästi kõrgel nende puude otsas, mis tundus nagu veider, kuidas nad nagu siukse, on leidnud siukse koha, kus ongi need väga kõrged puud ja see rada on väga kõrgel seal. Ta ei ole nagu kunstlikult, vaata, et kuidagi hästi see loodus põimitud see on nagu äge. Okei, kuule, aga tõmbame otsad kokku. Ma arvan küll, et tänaseks piisab. Saime natuke südamelt ära teiste probleeme arutada. Ja... Teiste asjade arutamine on alati ja... Muidugi, sitta kaevata on ja oma asjad lahendatud. Et äkki... järgmine episood on teada, millest me teeme. See tuleb ikkagist minu lemmik selle maailma valitsejate kodukohast, nagu on ja kuhu sa nüüd lähed on ja. Täna. Rooma impeerium on ikkagi fun on ja. Jah, mul ongi, oota, kell on mingi 4 tunni pärast on välja lend. Et jah, ühesõnaga. Aitäh, et te olete olemas. Aitäh. Nagu ma ükskord postitusse panin, mille peale ka kirjutati, et kas lõpetate ära, ei, veel ei lõpeta. Et see, et kui me alguses pihtaksime, mina mõtlesin enda peas, kui me saame niimoodi püsivalt, ongi meil, mina vaatan seda 30 päeva statistikat ja meil on praegu püsivalt kogu aeg 4500 kuni 5000 inimest kuulamas 2 platvormi peale kokku, siis see on väga suur hulk inimesi. See oli üks esimestest eesmärkidest. Nüüd võiks mingi kümpsi peale saada. Kohe varsti on saamas 200 000 kuulamist. Et päris nagu, et aga jällegi, ainuke asi, mis tegelikult kogu aeg, kui me räägime sellest, siis tõuseb kogu aeg. Meil on, tuleb subscribereid, tellijaid kogu aeg juurde, aga pange veel, öelge kolleegidele, perele, pange, ärge kuulake, kuulamisi on piisavalt, aga ärge kuulake, aga subscribe'ige, kuulake ikkagi ka, aga subscribe'ige ka. Aidake meil, mulle tuli ka üks päev tore kiri, et mis midagi panin seal podcastiga ja siis, et millal uus osa tuleb, et ma juba kuulan vanu uuesti. Et see on nagu nii armas, et inimesed on nii lojaalsed meile ja me olemegi nagu päris paljude inimeste lemmik podcast, et seda nagu nii tore saada sellist feedbacki. Väga õnnelikuks teeb. Nii et... Üks väikse publikuga ongi nagu minust ka juba tore. Ühesõnaga, aitäh teile ja näeme juba järgmises episoodis. Tšau! Telefoni töötanud. Tere, ma nägin ju tööd.